Prezidente EDTL rekoñese, reseita EDTL nian kada tinan ki'ik liu kompara ho despeza. EDTL nu'udar empreza públika ne'ebé tinan-tinan hetan subvensaun husi governu hodi finansia servisu EDTL nian. Maske sai ona empreza públika, maibé kontinua dependénsia ba subvensaun Estadu, tanba reseita tinan-tinan ne'ebé empreza públika ne'e rekolla la balansu ho despezas ne'ebé governu aloka ba empreza públika ne'e kada tinan. Prezidente Komisaun Ezekutiva EDTL rekoñese, reseita ne'ebé EDTL EP rekolla sei ki'ik liu kompara ho despezas, tanba enerjia ne'ebé Timor-Leste uza gazóliu, nune'e nia kustu boot. Ita la iha balansu entre despeza ho reseitas, loos, de facto, ida-ne'e, ita labele subar katak ita-nia situasaun maka ida-ne'e, fontes de enerjia ne'ebé ita uza daudaun ne'e, fontes ne'ebé ke rekere kustu boot, despeza boot. Tanba ita utiliza gazóliu ou diesel ba opera ita-nia jeradór sira hera no betanu para depois fornese enerjia ba nasaun. Agora, nain hira hatene kustu ba diesel ou gazóliu ne'e rasik karun. Agora, ita-nia situasaun maka ida-ne'e, ita-nia nasaun, merkadu ki'ikoan, 1.3 ou 1.4 milhões habitantes de'it. Uza enerjia hira, ita uza de'it por volta 55 to'o 60% husi enerjia ne'ebé prodús iha sentrál sira. Agora restu ita soe. Segundu, ita la iha indústria iha Timor. Agora, oinsá mak uza enerjia ne'ebé ita prodús para depois hatama reseitas ba iha kofre do Estadu? Ita la iha. Entaun, úniku planu saida mak ita iha, úniku dalan maka ita diversifika ita-nia fontes de enerjia. Tanba ne'e maka ita-nia planu mai oin, ita hahú ona, espera iha marsu, ita bele asina kontratu ho konsórsiu, kompañia manán-na'in, para harii planta solar PV iha Laleia Manatuto, mínimu 72 megawatts, para depois ajuda halo poupansa despeza ba mina ne'e rasik. Segundu, ita tinan ida-ne'e mós, ita halo estudu viabilidade hamutuk ho IFC, kona-ba enerjia anin iha Oileu, Bobonaro no Larigutu Osu. Ida-ne'e kada fatin por volta 50 megawatts. Entaun, se ne'e teknikamente viável, komersialmente bele, entaun ita bele esplora no dezenvolve atu komplementa ho solar PV. Ida-ne'e de'it sei ajuda ita para redús kustu ba gazóliu. Se kuandu ita redús ona kustu ba gazóliu, ita-nia reseitas ne'ebé ita hetan 60 to'o 70 milhões e tal ne'e, bele kobre ita-nia despeza diária. Se ita-nia kobre ona, la presiza osan husi subsídiu husi governu. Tuir dadus husi EDTL EP, iha tinan 2024, EDTL EP hetan reseitas hamutuk tokon 58 resin, no iha Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, governu aloka millaun 166 liu ba EDTL EP. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.